ពីទេសៈនៃលោកធម៌ដល់នឹងវាត្រូវបានរួចអំពីភាពជាទេសៈនឹងជាភាពនៃចិត្តមានភាពជាអិសរៈភាពធំដោយការមិនប្រកាន់ដោយការមិនជាប់ពាក់ចំពោះអ្វីៗនៅក្នុងលោកនេះជីវិតនេះ ប្រកាសតាមគំចាំយើងក៏ចាំតែបានជ្រួតជ្រាបកាលណាបើបានស្ដាប់ប្រពោះទៅមានការរំលឹកច្រើនដងទៅហើយក៏ចិត្តទឹកយល់ទៅថាការដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងនេះបូជាបរតនត្រ័យចាប់តាំងពីការដែលថ្វាយបង្គំទៅចឹងកាលណាបើទទួលស្គាល់គុណបរតនត្រ័យនឹងទឹកប្រកបជាគុណដែល ដែលច្បាស់លាស់ក្នុងចិត្តរបស់យើងតែម្ដងចឹងត្រង់ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គកំចាត់បងនៅអាសវៈអោភៈយោគៈឬកំចាត់បងនៅក្រំខៈជាគ្រឿងដោតក្រងកំចាត់បងនៅឧបាទានកំចាត់បងនៅនិវរណៈកំចាត់បងនៅអនុស័យសញ្ញោជាអ្នកកិលេសគ្រប់គ្រប់ទាំងអស់ ปรามาสะการเตียบของไอ้เราจะเทเราทำมาหาอัศวะเลยกรรมตอบรูปประการกุมฉับบังเลยไม่ชาเมะแล้วไปอ้อมตรงกุ้งในพระองค์ปรีเยี่ยมแบบไฟฟ้าประตีพวงพวกหรือสายประนึกอัศวะได้ประตีมหากรุณาหนึ่งประตีมหาปัญญาเด็ดชีพประชาติได้หล่อทุ่มเต็มใจ ក្នុងโลกយ៉ាងໃດນັ້ນແຕ່ມາດອງເດັ່ນດອກໄຮເລງຍັງຍັງຕ້ອງເດັ່ນຶກປະລຶກເຄີຍໃດເບາະຍັງມັນບໍ່ຊີຈົ່ງພວກເພດສະມາສາມພຸດເດມັນດັ່ງຈະຍັງຖືບໍ່ຊີຈົ່ງພວກອະໄວນາຕິດເດໃດໃດໃດກູລະກາບໍ່ຊີປະພັດໄດ້ຍັງສະຫຼັງຍະພັດໄດ້ຍັງສິ່ງຈິດປະພັດຕະນະວັດທະນານາມັນດັ່ງຈະຖ້າ ตกตะไบขลุ่นไอ้นั่นคือไอ้นะเอาไว้ไว้แต่ใครได้ประสาได้ประนัดคือโบเชียจะพวกรัตนตรัยจังนึกขนมจัดหาบ่มันไฟกับพวกไทยในนาสองตัวนั่นแต่ตัวเชียงนั่นเพียงแต่นะอันนั้นเป็นบริจาคในโลกแค่นั้นแต่บริจาคนั้นเมียนก้นรัตนตรัยมาเสียอารมณ์จังยึดจับกลุ่นเยอะนั่นเรียบประสาก็ปัญญาอยู่แต่เปรียบนั่ง ปรารถนาใจเปรียบนั่งเปรียบสมาสังกุลคือนั่งยืนจับจับรุ่นยืนนั่งเวทสำคัญแต่หน้าบางกุฏาสำรับรุ่นยืนให้มันโบยเชี่ยจังพวกปรารถนาใจความเปิดยืนนั่งกรอนแต่บ้านหลายใจไปใจบุญสำรับรู้ให้นั่งตัดตัวโยประตูออกมาสำหรับพระองค์หมดสักตาอ่อยปิ้งเจ็บครบประพฤติการ ដោយការបន្ទិញដោយការសិក្សាដោយការអានពំពីប្រត្រៃបីដកទៅដោយមិនចាំបាច់អ្វីអ្វីទៀតឲ្យប្រសើរឲ្យប្រណិតសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងទេទេជាការតបស្នងសងគុណព្រះសាសនាគឺបូជាបរិច្ចាចំពោះគុណប្រាប់តនាត្រៃនឹងឯងអានឹងគឺនិយាយអំពីកម្រិតនៃសទ្ធានិងបញ្ញាដែលមានការចម្រើនឡើងហ្នឹងទេ มันไม่ติดตามเป็นแค่บางคำเด้ในใจนั้นก็สำหรับแต่บัญชีโดยเนื้อโยมใจเราต้องอ่อยบานเสียท่าพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นสมาสามพุทธพระพุทธรัตนะเจดามนี้คือเชี่ยวกับเพื่อนในกู้ตัวตัวในการบูชีในเรียนตัวเรียนท่าอารหังเนาะอารหังเนาะขนมในมุ้ยใจท่าบอกแต่อังกู้ตัวตัวในการบูชีเนี่ยไปติดใจใจเดียด โดยท่าพระองค์ทรงเชี่ยวกับเกลือแต่ง่ายเชี่ยวอันตรีจะเตยคือเกล้าจังเตยหรือท่าพระองค์ตามเชี่ยวกับเกลือกัดบกบักในกองกรรมสังสารจักจังเตยกองกรรมสังสารจักในเมียนอาเกียเกียดงเมียนตัมหาเกียเพลย ปฏิจจสมุปบาทเดชโทนั้นจิตกรรมเชียดเจริญเจริญมรณะนั้นจิตคลองจ้องนั่นอาจจะต้องกรรมสังสารจักรเดือดเดือดใจจังจะปฏิจจสมุปบาทเดชโทนั่นเชียดเจริญเจริญมรณะนั้นจิตคลองจ้องนั่นเพราะพระองค์กัดกบักเลย
นะกองกรรมสองจ่ายจ่านั้นโดยการได้ปรองตรงกับได้สุดทางหรือเลิกแทนได้โดยอย่างนั้นได้อธิบายเนี่ยเมียนช่างเจ้าวิริยะเก็บตังบางสั่งช่างเจ้าช่างเจ้าเกิดสอบนั่งเกี่ยวกลมลั่งขนมขนมเป็ดกลางเนี่ยได้ไตรเฟอร์ก็จะมองเอาไอ้ชมราอันที่ได้เกี่ยวเยี่ยมให้มีกลมลั่งเจ็บนั่งเมียนปัญญาเมียนสัพเพเจตประพ่อเจตใดใดกรรมนึงอาวุธคือปัญญาใช่ไหมปัญญาคือโดยเจอาวุธนั่นไงสมเลียนดอกมอคือสมาธิจับสมบัติใจขนมกล่องกรรมสังสารจักรนั้นบัตรเปล่าจังใจนั่นวัดโตไปเชโตคือว่าจับประบัดในวัดได้วัดโดไปเชโตเดี๋ยววัดได้ยังอุบไปเชคือนะวัดโดไปเชโตจับประบัดในวัดได้นั่งนั่งตรงปฏิญญาอรหังจังใจปฏิญญาอรหังในยามที่ท่าเปรียงมันเมนตีกับบางคือมันเมนท่ามันเปิดบ้านไปจนตัวโอเคขนมตีกับบางเปรียงเมนมาอย่างนั้นมวยโดยเฉียบกวนขนมโลกนี่แต่มันเปิดบ้านขนมตีจนตัวมุกแต่ลูกเละเปิดในลำเปิดมันหล่อแล้วเราใจจ้าหรือเราเจ็บนุ่มเตะก็คือมันเมนตีกับบางตรงบอยสดอย่างนี้เองประเด็นผ่าระหังนะคือวิสดที่ก้นนะตอนนั้นได้ยินเยอะได้เชียร์พลาดได้ในกรงพุ่นบอกเรื่องได้ซ้ำมาซ้ำพุทโธจะตรงตรัสดังนั้นเยอะเยอะทัวนั้นซ้ำมาได้ตุ้ยได้อัปเนียนตูบาจานาประได้ชมใบเรื่องโจตุโรกาลาระตะปองอุตตะกะตะปองเฮแล้วบางตอนตื่นในวันสัญญาเนี่ยสัญญาเยอะแต่บางเพี้ยนจริงทำเมียนสัญญาก็เหมือนเมียนเหมือนเมียนสัญญาก็เหมือนเมียนน่ะเวลาอัดเราไปนั่งสมาบัตินั่งเนี่ยบัตินั่งเนี่ยป้อมนึกแต่เพี้ยเช่นที่กันเลยจริงก็นั่งมันบวมกรุบกรอบนั่งสิได้สอบกันนั่งเต้แต่กรรมในวันสัญญาเนี่ยสัญญาเยอะแต่หนักรุ่งเราจะปล่อยไปเมื่อปวนปอนครับก็นั่นอายุตั้งแต่ก็อ้อมตรงเฉลี่ยผ่านมันเมนจะตีบ่มขดก็อ้อมตรงเฉลี่ยผ่านจะมันเมนจะตีบ่มขดตกก็อ้อมมันสันดอกมันละบุญจมพัวโตชาวตรังจะปนังก็อ้อมไหวงโรคในสัมมาสัมโพธิเงียนตรัสดังเราจะอ้อมเองอัตเมียนแต่นายมาสนใจมาบอกใครครับนึกอะไรอย่าสักจะพูดเงี้ยอย่าพูดพูดแต่กับในดังให้รุมรุดกี่แหละอ๋อนี่ปีหน้าหน้าหน้ามาบอกใครกับโยตับกับอังไลอัดเมียนเท่านั้นนั่นยังเชียร์ปลาต่อต่อตื้อไปเชียร์ไปเชียร์ผมไปจับหน้าดับรำนั่นไอ้คลักไอ้คลักให้จะมวยคะแนนดังนะยังต่อบางยืดดังถ้าก้าเดลตรัสดังไรสัจจะโพออกลงเหตุสัมโมหะออกสัมหาวปาเตียนนี่คือสัจจะประสาวิเศษรูปปัจจักตกตนโปเมตว่าตอนแต่บางสัญญาเมาดังทุนไอ้คลักลักนะที่การสมควรเอายืนร่วมกับตัวดังลำปีการออกเตือนในตกปลุกการออกเตือนในมาประทัวอันนั้นตามยังไงจุดเฉลี่ยปานในกลุ่มกันดังฉบับค่ะเนี่ยได้เมียนปัญญาจะมาแล้วโจจะดังดอกกาปิดเทยรุมลึกในกิเลสปานคือปิดจะเมียนสิกระได้ปิดขนมโลกนั่งเมียนอย่างนั้นประกอบจะเมียนเนี่ยดังในสิกระได้ปิดนั่นกรอนแต่ปัญญาละมุ่งละมุ่งบ่อยเยอะในกิเลสจะแย่ห้องต่ออาจจะไปนั่งเพื่อเอายืนแต่ตัวดังค่ะการออกโลกเนี่ยโดยสามโลกปิดจะเมียนเมียนเพื่อเอายืนดังย้ำเทียบเด่นน่ะกาดังนั้นคือหล่อนะเธอเยินชื่อเจ้าทำเมียนลงแต่ตราดังไปดาวเยินตามปัญญาตัวปีเท่าอากับพุทธิกามาช่วยช่วยปราบเอาเยินค่ะเปี้ยได้เจ็บเปี้ยเนี่ยตราดังเมนเด็ดเจ็บเปี้ยเนี่ยได้อ้อมลงเนี่ยตัวสั่งโมหะเมนเธอเอาเยินชื่อเจ้ากันนั่นได้เปิดเอาเยินเชื่อคลาเตยในกรงคนตราดังไกรแล้วไปได้เชื่อคลาเช็ดสลักเช็ดน้ำเมียนกาบอลจ่าเด็ด
cao na bờ chô là cao bòn chán ti môi cứ sốc chất thì môi nên là người bọc này mình liền sốc chất thì môi nên là người bọc này ăn nữa rồi mình ba nơi người bọc này ăn nó sẽ sốc của bạn nào thì sẽ tôi dân tập ngay dân từ nơi biên từ đây sốc cái lại nữa từ nơi biên từ đây sốc rồi tại dân mình ba nơi ở đây ông pi khẳng thay nó bị nẹt là tay bị thong một chiếc đi chàng ca thở rốt chàng ca rộng an chàng múc rộng bó rốt tu tiên chàng thần nạc quân tạ chàng liếp chàng dốt chàng từ đây từ xa ca lơ tầm cân sọc một thiên ấy chàng ốc ở dưu chì bất ấy nâng đầy dân về ốc ba nó dân ca tục ạ dân ca tục nâng dân đây mình ba mình ấy ấy trăm cái chô mà đâu cầm rách mùi dân prốt thì mùi lên nâng rộng bó đây mình ba nha ta chỉ sọc một phần nào tới đây cảm ơn quốc gia nhật nhau mới lấp rươi rươi rồi lấp mở ấy ốc rung cái nó ốc rung thôi ở chất nó miên cũng lăng mong muôn lọ nó như thôi bông thật thân ở tiên nâng cứ chỉ bông nuôi chỉ tiên nuôi tùm rạp chỉ cương bật đạp chất chỉ ở lăng ca bọc chất tùm lúc bông rong chất ở chất nâng ấy miên miên cũng lăng phải lăng lọ miên sắp một thiệp lọ năng tam phật vậy có dân cua đã ca bôi chia và ra tận ác trái miền đường ấy để dân chẳng bắt cả tốc nông rồi bắt đầu mình bàn luôn vì miền thì dân bò thì chạm hai em từ tiên còn tay thì mũi nên đi và to thì dân chọc ta ở đăng thiệp đăng thả ta ở vậy chia à ròm ở vậy chia à ròm đây thì ở đâu có hàng trái đó hai giờ mau chia à ròm nói là vậy đây là tôi đang à ròn nụ vì tôi là sắc ta ở ba sắc mặt loa lai sắc mặt loa lai hơi bị thay chết để khai lai nên ấy là tôi đang nơi à ròn nên vì tôi là chết đang cái lại nên thì ấy đang thằng đi về từ phía sau à ròn đầm chân cái đó đi cứ chia từ nhà chân à ròn đi chỉ còn hai kích cái nông à ròn đi cứ chia về nhiên đang sắc mặt nơi à ròn tiện tuôn tên nâng à rộm lắm về tình yêu tình nhá con khá tự nhiên nâng ấy đăng à rộm chỉ mùi khỉa thế có rồi lê rồi luật bạc tử thế nên ạc liên thách nơi ấy chỉ tệ thế hay vì ạc liên thực kia với ấy chỉ khuôn dân thách nơi mình rồi luật mình trai trùa lâu thế vì ạc liên thì liên tay niệm mà thua nâng ấy đề tập tu đăng à rộm nâng ấy đề đăng hay rồi lê rồi luật bạc tử hay thác sạc thật sự làm phía trên của mùi đằng ấy cái mang to mà tiền xem đại niệm mà thua rồi luôn tới đó con đi chia phải cháy ở cái niệm mà thua to mà tiền con thể sắp tạo dơ cái lại nằm chân tới ban thành nhà lên đỉnh chia vút mùi đây tầm rắp liên cặp nơi ca nguồn nhất nữa thực hiện nguồn nhất ca vùng quê ca dơ thì lắm ca dơ không nếu là thực hiện này bà nhà rưu có phía đôi giả thả phần tổ để phía ra con trông tầm đánh phía phía xây cho bộ quân phía cao ta bằng bộ quân chỉ là ông nâng thả bộ quân phía bày đôi giả phía phần tổ nà vệ chú bà mạng bộ quân lộ đó bộ phía hà rõ hôn lấy phía bày đôi giả tích nà vệ chú rưu bà mạng bộ quân lộ đó phía những thứ ta cắp cây mà đi cắp mò cắp cái chọn cặp vây vây bộ phích nó về đơn giản á tầm đau dương và nhà nó ở là hạt tầm mẹ lẽ cặp ra từ bạn chẳng học và đôi chị phải sao sao phải là một cái đá tôi clip bên tô kìa clip cho máu từ ai khơi rút ba để trong tim mà nghe nâng và nhà clip lại một chặt mong được thêm một nhất từ mô hát hơn bên đất tiền clip bên tô tôi chỉ muốn này và nhà để nằm ở hơn bên tiền bạc nâng cả khơi bên này tiền bằng bà đo quân đồng bộ nâng đời tiền từ lạ tầm bạc từ chỉ sau ta bạc tầm mẹ nâng chồng kia đi cầm rất bạc nha để chồng rớm từ rôm cả khơi nhật tiền này tại quân đồng bộ khơi xong hà là phố tam thì đầy tích bạc nha đây chồng rớm lại nâng được cho nên lời tiền đây là tôi đang nơi là lòng trong lớp miết và nhà đăng bàn thả ao quấy để đăng nơi ở rộng nước lòng đặt đăng bàn chồng
bằng chân tới đi mình kịp lúc nông ca đây mình ban nơi rồi bỏ đi mình ban nơi rồi bỏ được tham tất thực thiết đây chất miên tài mùi đuông thấy tay thì miên à rõ thuộc đuông chẳng hả mình đang miên chất ná mình ta ra hơi ớt à rõm thì à rõm ấy là bàn tay để chi à rõm mà nó phải cháy nhăn chất ở cả lại với hai tay bàn thì ta chúc mình chọc chất trong từ ban à rõm là tì nè rồi chất trục đuông về miên à rõm rồi bọc luôn sạch ra hơi thanh để tập ra lẽ lõn tới vừa tâm dân chẳng biết nhung thấy trong đó đó rồi về để đắc à rõm miên à rõm rồi bọc luôn này cả cứ à rõm rồi bọc chặt nè miên chặt phải chặt chặt ban à rõm là tây phải ấy tiền à rõm là tây như chặt à rõm rồi bọc chặt là tây để ta thấy chặt đây còn bung rồi còn nên bỏ miên chặt thế dưới còn ruột này này nên nó để ruột này bỏ chặt nữa vì miên là na tiếc mà đăng luôn cả ăn cái nông cạn còn cái sẽ bị về từ nia từ nhá còn há thì miên nè lời cho nông rụp nè vì miên luôn giờ người ta cho nông rụp cái nào cái vật thọ rụp về từ nia từ nhá còn há thì miên chân tới phơi ao cầm rau bay chơi ấy chân thế nào năng phơi ao cầm rau cây cầm rau chơi cầm rau luôn rau lai nghe bắt liếc từ lâu thì dây đây ấy nó cứ từ xa miên chặt sang ai kia từ một thàm luôn cả na của miên thực tế xong thì chỉ nghe rồi lật đăng bám vì âm nhạc hơi thả nâng tư chỉ cao một cơ tư này dơn thế thì làm nguyên thì cái đây nâng luôn thả việc luôn tại chất đại việc sao to thì ở đây nâng vật hộ rụp nâng tháo cái nông ở nhiên cho bọn con xả ra tiên cài từ cùng ra sau cùng ra chân để dây đây dây ba rồi để đó nó vậy sao miên chặt nâng ai chứ anh nông cứ đăng nói chuyện ai đăng ban thì pro ở đây này nhất nhung thì pro đừng ôm phê cao la phe lại nó miên thực tế sao được chuyện nhẹ chặt sao cái đó đăng cho ba thứ gì ca của Phật tử này về vô thiền à trái miên chặt kia sự vật tham phát ban tức hơi thả luôn dương nè chuyện nhé cầm ra cai rứ còn non ơi cầm ra chia cha cô đây ấy thời năm thế ở biết đôi chị thả xa còn ấy từ à xô được cai để chôn tại cái lòng nặng ngơ là đành lột phải đấy đành lột ở luôn từ tam phật cư rứ cai nó lên miên ngơ ấy luôn này lên miên ngơ ấy lên miên cầm ra ấy luôn này nè nè tôi là cai thì chơi nồng nồng và tôi là cai thì chạy tới rút nó đua chào chạy rút đi đôi khi chăm chật với ấp lên mà ngớp mà quay mà dây đây lên đây lên chân này tôi lại chỉ thiết mình đằng ro phê để lên đây lên chân ta ấy nó cứ thả sắp để chỉ thiết mình đằng đốt cả cọc rút cái dây để ngon ở lên đây lên chân nó chỉ dơ thế phê để chặt cho ai cả lắm bắn cho bác ha con sẽ áo trái chặt kia rồi một à nâng áo chặt là lông tô mà miền mà còn trái chạy đi rừng rồi còn bưu hả lấy nâng rô cài nâng kìa mấy cái này để nơi tuân nâng nè còn đây ta miền chặt nâng ảnh kia rồi một à nâng kìa nè lấy cái nông mà hai bà tháng xong đây nhìn tí bạch xa kia ta bạch dạo chặt nâng kia để dập lại cao cao lắm kia ông bà tham bà tạp bà cháy đó cả rác kia cài đi rồi có chặt tội từ một tham thì cả rút để biết từ một tham từ buồn nâng rồi chặt nâng ổn phật tham chân tay nằm lúc rằng bỏ ở đây nâng mơ nhật nhung thầy trông ông sẽ đọc tới ban thì cái đây dạng đồng thế ở nâng tiện tuông nâng phải nhá để ban từ tu vô phật phu vì phía thường yên đột thiện mà ở điểm ban nơi rút vào cam một tham à rút vào cam một tham có ở đây nâng ở đây nâng bơ rồi luôn chặt tự nhiên tới nguyên cầm ra đây rồi nè thế cho nên kịp rõ ở đây đi chúng ta dừng cuộc cọc quân chất tự nhiên nâng ở dạng này rồi rồi bây giờ chất tự nhiên ta lắng tay té miên à rộng hay mình cực toàn kia tự dạng này rồi ta thông bà ta thông bà chuyên đi tự nhiên vì miên à rộng nguy cao lắng hay vì miên ta chẳng bạch tư rộng à rộng phi bày ấy vì tôi chất tự nhiên để cao lắng mình à rộng ná tạm tích vì rồi luật to kia tiên đề à rộng nâng mình toàn rồi luật phòng nâng bà à rộng nâng chỉ rộng mất rồi nè đầu nhập thân là rụp nó ư khách nơi chi à rong mà nát bồ rê chia tập bạch chạy à rong nó được cao môn
ចិត្តកើតក្រោយដឹកនៅអារម្មណ៍ហ្នឹងហើយរលត់ទៅមុនអារម្មណ៍ហ្នឹងទៀតវាមានស្អីតែអាក្តីត្រូវការប្រាថ្នាហ្នឹងអាការដែលរវើរវាយទៅហ្នឹងវាជាប្រភេទលក្ខណៈនៃលោភៈប្រភេទលក្ខណៈនៃឧទ្ធចៈក្រុមតែប៉ុណ្្នឹងទេកាលណាបើយើងអង្គុយមើលឲ្យឃើញច្បាស់ថានេះលោភៈតាមពិតគឺអត់មានចាំបាច់ត្រូវការអ្វីដទៃទៀតទេវាគ្រាន់តែជាវិសេសលក្ខណៈនៃលោភៈតែប៉ុណ្ណោះមានរឿងអីដែលចាំទៅបាច់ស្បគុណលោភៈហ្នឹងឲ្យតាមយ៉ាងនេះឲ្យតាមយ៉ាងនោះដល់ចឹងទៅវាលេងតាក់តែងចឹងវាលេងតាក់តែងនៅរឿងរ៉ាវក្នុងអារម្មណ៍នឹងឯងឲ្យជាយ៉ាងនេះឲ្យជាយ៉ាងនោះដើម្បីត្រូវការដើម្បីប្រាថ្នាដើម្បីបានមកនោះពីព្រោះសភាពនៃសេចក្តីត្រូវការប្រាថ្នាចង់បានហ្នឹងក៏វាមានអារម្មណ៍នាំឲ្យកើតឡើងហើយវារលត់ទៅចោលអារម្មណ៍នោះព្រោះនឹងពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលត្រូវសិក្សាក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺសិក្សាចាំទៀតណាហ្នឹងជាវិស័យនៃពុទ្ធបរិស័ទហើយណាសិក្សាបានទេតែមើលមើលឥឡូវហ្នឹងដែលយើងនៅរស់ហ្នឹងស្អីដែលនៅរស់ហ្នឹងមិនវិញ្ញាណតែវិញ្ញាណហ្នឹងដែលកើតឡើងវាមានតែអត់អារម្មណ៍នេះដែរហើយវាមានចាំបាច់ទៅត្រូវអារម្មណ៍ទៅទីត្រូវការអារម្មណ៍ទៅទីអីផ្សេងអារម្មណ៍ណាមួយវាកើតឡើងប៉ុណ្ណឹងឯងវាអត់មានត្រូវការអារម្មណ៍អីគេទេវារលត់ទៅចោលអារម្មណ៍នោះដូច្នេះកើតណាបើដឹងណាដល់ធម្មជាតិដែលកើតឡើងចោលអារម្មណ៍ចាំអារម្មណ៍ដឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅកំឡប់ដឹងបានទៀតកំណត់ដំបានទៅទៀតនៃនាមពុះដែលដឹកនៅអារម្មណ៍នោះនោះឬទៅក៏វាត្រូវស្ងប់រម្ងំនៅសេចក្តីត្រូវការប្រាថ្នាចង់បានអារម្មណ៍ចង់បានរឿងរបស់នេះរបស់នោះយកមកឲ្យនាមពុះហ្នឹងណាដោយសារបញ្ញាបានដឹងច្បាស់បានស្គាល់ច្បាស់ដូចយើងមិនដែលនឹកចង់បានអ្វីៗយកឲ្យពន្លឺថ្ងៃនេះយ៉ាងពន្លឺក៏ភ្លឺទៅដល់បាត់ទៅក៏បាត់ទៅយើងមិនដែលទៅយកចិត្តទុកដាក់នឹកស្វែងរកអ្វីឲ្យពន្លឺថ្ងៃនេះទេយ៉ាងណាមិញវិញ្ញាណដែលដឹងអារម្មណ៍ដូចតែពន្លឺថ្ងៃអញ្ចឹងណាណាដូចតែពន្លឺថ្ងៃអញ្ចឹងវិញ្ញាណដែលដឹងមួយថ្ងៃអារម្មណ៍ណាណាស្របគ្រប់ទាំងអស់ហ្នឹងវាមានចាំបាច់មកធ្វើទុកក្នុងចិត្តឲ្យវិញ្ញាណហ្នឹងបានស្អីពីព្រោះវាប្រាប់ដូចជាធម្មជាតិកើតឡើងពីអារម្មណ៍ណាដោយអារម្មណ៍បណ្ដាច់បច្ច័យហើយដឹកនៅអារម្មណ៍ណាហើយក៏រត់ទៅអត់មានទៀនទីអ្វីទីអារម្មណ៍នោះនោះទេហើយអារម្មណ៍នឹងឯងគឺជាលោកនេះណាហើយចំណាយទៅញៀនវាអត់មានមតិទាំងឯងចាំបាច់បានលោកនេះទេសភាពទឹកនៃជីវិតរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងហើយបើយើងរកកន្លែងនឹងឃើញចូលឲ្យទៅដល់កន្លែងនឹងមិនជាសុខនៃជីវិតទេឬនេះឯងគឺជាធัวដែលយើងត្រូវសិក្សាឲ្យកម្លាំងចិត្តចឹងសាងកម្លាំងចិត្តខ្លួនឯងឲ្យបានមាំមួនកុំរស់នៅដោយក្រៃចេះតែទៀមទាតេតិនពីលក្ខតិក្រៃអារម្មណ៍ខាងក្រៅទៅបានដឹកខ្លួនថាចប់ណាត្រូវការត្រូវការអ្នកដតីដែលសរសើរត្រូវការអ្នកដតីដែលឲ្យកម្លាំងចិត្តទៅអាចជិះសក់ទៅបានអានឹងគឺបានន័យថាយើងវានៅមានទៀតទុនសោណាតាមពិតមនុស្សយើងទៅត្រូវឲ្យកម្លាំងចិត្តដល់គ្នានឹងឯងដោយការសរសើរដោយការរាប់អានដោយការបូជាយ៉ាងណាយ៉ាងណាជាធម្មតាប៉ុន្តែមិនមែនថាខ្លួនយើងស្គាល់នឹងឯងទៅរស់នៅដោយចាំបាច់ត្រូវតែអាស្រ័យអ្នកដទៃឲ្យកម្លាំងចិត្តចឹងវាមិនមែនអញ្ចឹងទេបើអញ្ចឹងតាមន័យថាយើងទៅនៅតែជន់ស្ដៅខ្លួនឯងអញ្ចឹងជន់ស្ដៅមែនទែនទៅគឺមិនអាចឲ្យសេចក្តីសុខខ្លួនឯងបានរហូតដល់ទៅ 0% បើតែអ្នកដទៃឲ្យ 100% អញ្ចឹងមកក្នុងការរស់នៅជាងកើតឲ្យអាចមានខ្លួនឯង 20% តើតាមពីអ្នកដទៃ 80% ចឹងមកប៉ុន្តែបើយើងចម្រើនអាកម្លាំងចិត្តខ្លួនឯងហ្នឹងដោយមិនមានតេកចិត្តនឹងអ្នកដទៃហើយវាមិនមានតេកចិត្តត្រង់ទេថាគេមិនសរសើរទៅក៏ជ្រប់មុខទៅគេមិនបានគោរពបូជាគេមិនបានលើកតម្កើងចឹងទៅក៏ជ្រប់មុខទៅវាមិនមែនដល់ស្ដាក់នឹងទាំងអស់ទេដែលនៅមានខ្លួនឯង20ដែរអាចចម្រើនបានដល់40គឺវានៅតែកិនអ្នករតីតាមតែ60អីចឹងទៅហើយវាចម្រើនតតែពេញដល់ទៅ100%ចឹងអាចចម្រើនបានណា
cứ chùm rớt nơi chỉ đây sốc hỏi đọc luôn này chỉ đây sốc nông tin đấy cứ tệ tuôn tư nằm ca đây mình chạm bắt phân tệ ả xanh thì nhẹ đợt tí mình chạm bắt coi sẽ kê sợ xa tha lỏ ban cho bài chật bàn viên tịch đầy sốc kê mân sợ xa ẩm chết ra để kê mân sợ xa ẩm ấy có hờ vơi rồi ghê chết mình ai miên tịch đầy sốc đòi bằng cực quan trong luôn ai nữa đã việc nhau tay trao thằng ở từng cái tìm đất trở lại nó ở dưa rồi cho là dân sắp ta sửa sập hiếp lẽ thật ngại thì ở dưa đó bằng việc đồng đã người dân mơ ca tất cái nông tìm vết là bao giờ mới ta thì cái đấy sắp rồi bao giờ nâng trời chọc chạy sinh nó tìm được bọc hàng trái hay nâng nhạc là tì nâng còn bằng nà trời chạy thì dây đó thì cái đấy sắp nông chết thì nó sẽ mà đó á rồi sọc lâu trái và nó nên chỉ thoát mà đá để thiện tuôn nâng tay chất nông dùng lấy à bỏ được hôn phải chạy buôn ở các sự thiên ấy sẽ ấy chẳng tới nè bằng tay chỗ đó cũng lăng chật kinh lên đời mình chạm bạch tân rồi bọc thì khẳng trai đời mình chạm bạch à trai nhẹ đợt đây hơi ai nên cũng lăng trúc trọng miền cầm lăng luôn anh tại mà đo tiền đã mình chậm bay áo trai cầm lăng để được tí nữa này mình đang chơi thay nhiệt nhôm sẽ đặt dùng nước nắm chặt bàn dạng nào nó miền cầm đặt chơi rồi bây giờ mình phật cất mình phật thì cha rồi má cho mình ai vừa ban tru phật ở đây nó cho nên là dân sẽ đặt dân cất tới dân vừa đó rồi dân mới về vậy vậy càng trai nâng để dân sẽ lắng tinh chất nâng rồi trai trai rồi tới dân cao tục rồi nó cao tục tinh thần thành đoàn thể để nó ban đây mà cha để dân luôn nơi rồi ngay đến thì đây sọc và dân cho thể sưu tới đó sẽ bay tới nó cứ địa tuôn nâng rồi bọc hàng trai nâng nào để nè chẳng cứ thà cùng lắng dân sau nhá để mình ai nó phân luôn anh ở nơi đâu thì cái đấy sốc ngọt luôn anh bà nữa là nông dân không còn mát thôi và hay trở lại nắng mát đi không còn mát thật dân tam sốc hơi thấy còn hơi trầm tới tay tam tích đâu là dân tìm nít mới tới thì cái đấy sốc có bao giờ chết luôn nên mình bắt hàng trai sớm ra từng ngọt nè sớm ra từng ngọt thơ ấy chọn ai kê đâm chọn ai kê thật sao thế đó chọn ai kê ao tầm lay chọn ao kê lớn tầm cao chọn ao kê rọc an chọn ao kê tật tuột qua cho nên trời còn uất còn o rụp rèn cai còn uất còn o chmuộc niêm cách ca nghĩa sấy ao nhà đất đây đang ao từng công ni đang sắp tay kiểu tệ tôm tay nằm ở bậc hàng trào chân tớ giờ mình anh đang luôn thả ban từ đây trong ruột này bọn chân tới ăn thì cái đấy chừng yết chừng ói thì chết được tam máu nó chết tròn đều nên mình tam tam bạch ma luôn bây giờ đẹp tam máu ở miên thì yết ca thì yết chừng ói riêng linh đường luôn bọn chân tới cứ dưỡng phân tiện tư nằm nẹt ở tây phân tiện tư nằm ở bọc hàng trai nền tên tiền nia gì riêng tiện chân cả đau lột tiện luôn để chọc chừng tiện nằm lột đi về mình nghe nằm nghe về mình nghe nằm chặt tê này nữa cho nó hiện tại chọc tiện chân cho nó nằm lột đi nè tập hiệp này chất là bao giờ nâng anh thân liên cầm lăng ấy mong muốn là chuyện anh này trời phân tiện nè là tây trời phân tiện vây vây thì khẳng cái này mà tớ ai thật nơi đòi chọc đòi xưa tại bàn chẳng có bằng tay cha ôm rung ca thì bà em trong bài tập này nó không chế thả vì mình mình tục áo sập thiệt nâng nâng dài dàng nâng thế và tục áo sập thiệt nâng nâng dài dàng nâng ớt nên là nào rồi thì tục thế tại phải hả rơi vào quân đại lục rồi thì tục để phải xử mát xong quân phải phải chơi cho quân phải ở hôm ấy đại lục thì tục trong đại lục mình bám tân rồi bằng khẳng trái thiệt lời ba mau từ tôi máu có đau từ tệ xong từ chỉ nhẹ tới ba mình miệt tê mình bám thế có ớt miệt tục nồng chật có ớt miệt thì cái đấy tục cái đó nè